Piancilna a lian 29. Jacob in Rachel le Leah thalawh. Tua ciangin Jacob in a khualzinna zom a, nisuahna lam mite gam a tung hi. A khuadak le gamlakah tuikhuk khat a mu hi. Tua gei-ah tuuhon thum na lum hi. Bang hang hiam cihleh tua tuikhuk panin tuuhonte tui kipia hi. Tuikhuk gong hukna suang lian hi. Tua lai munah tuuhonte khempeuh a kikaihkhop khit ciangin tuucingte in tuikhuk gong panin a suang khuk khia uh a, tuate tui pia in tuikhuk gong ama omna gei-ah a suang koih kik uh hi. Jacob in amaute kiangah, "Sanggamte aw, koi pana hong pai na hi uh hiam?" a ci hi. Amaute in, "Haran pan hi ung," ci uh hi. Amah in amaute kiangah, "Na hawltapa Laban na thei uh hiam?" a ci hi. Amaute in, "Thei mah ung," a ci uh hi. Amah in amaute kiangah, "Amah a ci dam hiam?" a ci hi. Amaute in, "Dam hi. En in, a tanu Rachel zong a tuuhon tawh hong pai," a ci uh hi. Amah in, "En un, ni sang lai-ah gan kaihkhop hun nai lo hi. Tuute tui pia unla, pai-in an nesak lai un," a ci hi. Ahi hangin amaute in tuute kikaikhawm a, tuikhuk gong panin a suang a kikhukkhiat mateng tui ka pia thei kei uh hi. A kikhukkhiat khit ciang bekin tuute tui ka pia thei pan uh hi, a ci uh hi. Tua bangin amaute tawh a kiho laitakin Rachel a pa tuucingte tawh hong tung hi. Bang hang hiam cihleh amah in tuate kem hi. Tu-in Jacob in a nu sanggampa Laban tanu Rachel le a nu sanggampa Laban tuute a muh ciangin paito-in tuikhuk gong panin a suang khukkhia a, a nu sanggampa Laban tuute tui a pia hi. Tua ciangin Jacob in Rachel nam a, a gingin kapkhia hi. Jacob in Rachel kiangah, "Amah pen a pa behte hi a, Rebekah tapa ahihna zong a kigen hi." Tua ciangin Rachel tai-in a pa kiangah a gen hi. Laban in a sanggamnu tapa Jacob thu a zak ciangin amah a dawn dingin hong tai a, amah kawi-in nam a, a innah a ciahpih hi. Jacob in Laban tungah a thute khempeuh gen a, Laban in ama kiangah, "Nang pen keima si, keima sa na hi takpi hi," a ci hi. Tua hi a, amah tawh kha khat a omkhawm hi. Tua ciangin Laban in Jacob kiangah, "Nang pen keima beh na hih ciangin a man nei lopi-in kei na hong sem ding na hi hiam? Hong gen in, na thaman ding bang hi ding hiam?" a ci hi. Tu-in Laban in tanu nih nei hi. A u zawmin Leah hi a, a nau zawmin Rachel ahi hi. Leah mithah nem a, ahi hangin Rachel melhoihin ngaihbang hi. Jacob in Rachel ngai hi. Amah in, "Na tanu a nauzaw Rachel thalawh nadingin nangma na kum 7 kong sem ding hi," a ci hi. Laban in, "Midang tungah amah ka piak ding sangin nang tungah amah kong piak ding hoihzaw hi. Kei kiangah om in," a ci hi. Tua ahih ciangin Jacob in Rachel a ngah nadingin kum 7 sung na sem a, amah a itna hangin tua hunin ni tawmno khat tawh kibang a sa hi. Tua ciangin Jacob in Laban kiangah, "Ka hun cingta ahih ciangin amah tawh ka lupkhop theih nadingin ka zi hong pia in," a ci hi. Tua ahih ciangin Laban in tua muna mi khempeuh kaikhawmin pawi khat a bawl hi. Ahi hangin a nitak ciangin amah in a tanu Leah la-in Jacob kiangah paipih hi. Amah in tua nu luppih hi. Laban in ama numei nasem Zilpah a tanu Leah tungah a nasem numei dingin a pia hi. A zingsang ciangin Leah na hi mawk hi. Jacob in Laban kiangah, "Bangci-a kei hong hici bawl na hi hiam? Rachel ngah nadingin nang na hong sem hi lo ka hi hiam? Tua ahih leh bang hangin kei hong khem na hi hiam?" a ci hi. Laban in, "A u mai-in a nauzaw piak ding ko gamah ngeina hi lo hi. Hih nu adingin nipi kal khat sung pawi beisak phot inla, a dang kum 7 ka na nong sepsak thamanin a khat pen zong kong pia ding hi," a ci hi. Jacob zong tua bangmahin gamta a, tua nu pawi hun sung beisak phot hi. Tua ciangin Laban in a tanu Rachel zong a zi dingin a pia hi. Laban in ama nasem numei Bilhah a tanu Rachel tungah a nasem numei dingin a pia hi. Tua ahih ciangin Jacob in Rachel zong luppih a, amah in Leah sangin Rachel it zaw hi. Laban na a dang kum 7 sung a sem lai hi. Jacob tate. Topa in Leah a kimuhdahna a theih ciangin amah in a naubu honsak hi. Ahi hangin Rachel cing hi. Leah gai-in tapa khat nei a, amah in a min Reuben a phuak hi. Bang hang hiam cihleh amah in, "Topa in ka thuakna hong mu zo hi. Tu-in ka pasal in kei hong it taktak ding hi," a ci hi. Amah gai kikin tapa khat nei a, amah in, "Keimah hong kimudahna thu Topa in za khin ahih manin amah in hih tapa zong hong pia hi," ci-in amah in a min Simeon a phuak hi. Amah gai leuleu in tapa khat nei a, amah tawh tapa thum nei ta ka hih manin tu-in ka pasal in kei hong pawl ding hi, ci hi. Tua ahih ciangin ama min Levi a phuak hi. Amah gai leuleu in tapa khat nei a, "Tuhunin Topa ka phat ding hi," ci hi. Tua ahih ciangin amah in ama min Judah a phuak hi. Tua ciangin a ta neih a tawp hi.